Bekusibawo esikhambisana namahloni neenyembezi sokobana akhutjhwe emaseleni. ULiwani Matache owazangela captain SABC Libu solo akasemaseleni kwangomgqibelo. Ngokutsho kwamapholisa, uMatache uye emapholiseni ngehloso yokuvula icala lokunyamalala kwakakosikazi akhe uLindelani Nengovela. Isidumbu sikaNengovela sitholwe ngendlwaneni yokuzithuma yomgodi ebeyizela amanzi emzini abo. Amapholisa athi laba babili ngelesihlanu bebaqeda ihlelo lokuthobelana elelusiweko ekhotho elenze bonako kugcine kurhoqisa icala lokubetha ebelivulelwe uMatache. Ekhotho uMatache uveze bona bekasebenzisana namapholisa solo abotjhwako. Ukhombela ukuthi atjhatjhululwe ukwenzela bona aye ekhaya ayokwenza amalungiselelo womngcwabo kanobenda bakhe. Uveze nokuthi unikela amapholisa umaliledinini akhe nowakamufi kunye nomgadangiso wevidiyo ofakaza ukuba msulwa kwakhe. Kodwa umndeni kaNengovela ukholelwa ekutheni uMatache nguye obulela umntwanabo. Ritheke idumela ngophiko, udadewethu ubulewe isihlungu. Usibenda bakhe bekamkhahlumeza. Kwanje asazi bona sithome njani ngamalungiselelo omngcwabo njengombana singanamazisi akhe nje. Ro vha ri songo lavhelelwa zwi ḓo guma. Iphiko komphakathi lithi kunamacala amathathu avulelwe uMatache ekusafuze alalelwe. Last week, the two parties were supposed to be in court, and then the matter was supposed to be transferred to the investigation courts. Unfortunately, the deceased came and approached the prosecution office and do the mediation with the husband. The two parties agreed that they are no longer going to proceed with the matter. That is why the matter was removed from the roll. Inhlangano zomphakathi zakule ndawo zithi zisola amakhotho kunye nephiko lobulungiswa ngokubhubha kwakaNongobela. We have arranged a certain group of lawyers who are going to challenge the very same cause where it happens previously, which means that we are going to charge the NPA that they release Mr. Madaje on bail. UMadaje kulindeleke bona abuyele ekhotho kusasa.